taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're waging war. Anoint my head, Oh yeah, anoint my feet. celebrate Send and your angels die raining down here on the battleground. for your glory. For your glory, We're taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're waging I'm tired of principalities messing with me. Tired of the devil stealing from me. I promise you
shout with joy to the Lord, all the earth. Amen. I know in challenging times it's harder to have this kind of attitude. Amen. From my left, you're on the amen. Thank God for another opportunity to be in the house of the Lord, to live in praise, glory, and honor. And those of you who are tuning in online, thank you for joining us this morning. Let's lift up a voice of praise and a voice of shouting to the Lord, for He is worthy to be praised. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let all God's children praise the Lord. Hallelujah. Lift up those holy hands. Shake up those holy hands. Let all God's children
Matuzibia Holinitao, Matuzafaktai, Lofa, Malo, and the name of Lofa, Mount, Matolo, Fanao. God, we bless your name and we give you glory, honor, and praise that is due unto your name and your name alone, God. We lift up our voices and we sing and shout out praise unto your name, Lord God. Father, let your name be glorified in everything that we do here this morning. Thank you, Lord, for renewing our strength, for giving us another opportunity to be in your house, Lord God, to worship you in spirit and in truth. Father, we love you, we bless your name. I feel my oil, but your touch is my foot and inside. My tooth and family, name alone, feel why the lane of oil, if I'm only love oil, we bless you, Jesus. We magnify your name and your name alone, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Praise God, praise God. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God. glory, You're holy, hallelujah. you're holy, you're holy, Father. Thank you, Thank you, Lord. Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise and Thank worship you. and adore you, Jesus. Praise The glory God. belongs to you, God. Hallelujah. Hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, Thank you, hallelujah. Jesus. Glory, glory, glory. Be healed, Lord, be healed. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Thank you, As Jesus. you know, to me, to take a test of what's hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ila ba oile tua tama. Ea no malenga pa iyo nita eo. Atu whaftai le tua ilo walofa mana wang lei. Hallelujah. Vai foi o te talai kui pui o whai taulanga. Matu whare mai le tua ni nita eo. Matu te abatu ni vi inga ma whamanu ia te oi. Praise the Lord. Wata iei le tua le ola ma le malosi. Ta matu to wha ma moi moinga le ia matu te vi ia oi le nita eo. Matu vi ia ila o fio lo walofa mana wang le lei a te matu. Whaftai le mana o wanganga pa ia sai kui pui sai leo leo ia te matu. Le matu fale ma le matu whafo le tui anga nuengo le nei mai aso. Matu te vi ia ila o fio lo wanga le lei mana walofa tamai. Watasi man nei tai au tamai ang le lei lau o ona man whalitua. Ai mai se o no fo ialo le anuie. Wai fwoi o whanongolongo mai le tua poi o mata mai nei tai au lo matu tamai matu whautalo. E iai pea le mana o lo ngang pa ia lunga ia te ila tau uma lava no matu atua. Nei fwoi tai au le atua matu te vala au lo o fio le mana o lo ngang pa ia. Fesoa soan mai lau whanau le atua no matu tamai. Whamamama, whamangaro leo matu sema leo matu whale tonu. Le tua sausauina i mātou le toto lo walo Yesu Keriso. Wapea mamama ngalo ai mātou la whanau. Nei se i o le whavavau lava. Amen, amen. Praise the Lord. Ia whatara whatu tātou auso ni e fiap ni tai au. Tai au fōu mai le atua mwhai o tātou toe. Raia pui o le whataulanga le atua tātou. Whare mai le ni tai au. Tātou te abatu ai mi inga man whamanu i le tua. Ia, awi e nei teimi e whatara whatu e tātou auso. Ngata fo i leo lana au auna man whatua. Ia meso tātou ne fiap ni tai au whai o tātou. Te whiloi le lofa mane ang le leo le tua. Ia sue lo tusi a e peson tau koe momua. Peson tau momua. Tau mai fai pusuma lima se ia. Whangata mai suma balu. Fesum ta mo fai pusuma lima. Ia te suma balu. Fai mo la tusi ia tatu fai tau fatasi mai ai ia. O whanongolongo i lo o tau whatu tua i le li o Yesu. Malota tau alofa i le aupa ia o malava. O le mea lea o te le mapuai le whaftai ona o tau. O e tau tau watu ia o tau
talo na ia fo ia te o tau ele tua lo tātou o li'i o Iesu Keriso o le tamā e ona le mamalu le anganga e ona le loto whaalinga ina ia o tau iloa o ia ngata o tau loto na ia o tau iloa le winga o le wha moe moe o ilona wala au mai ma le winga o le whalinga mea le lei langa tō whinga e siri siri mō le au pa ia. Ia whamnia mai le atua le whaitawina la nā whionga pa ia nei tae au. O le au tū po se manatu mo i tātou le nei tae au. Ia auani ave seina lo loto po lo whinangalo le tātou whamoe moe. Tātou whamoe moe o le ola e whavavau po le toia whio mai foi o Iesu Keriso o le tātou whamoe moe lea. Praise the Lord. Ai whai mai upo le whionga pa ia le atua le nei tae au. Wau whalongo longo I loto whato tua I le li. Lona winga o sa afia finga le apostolo Paulo. Lo ia avatu ma talano atu lana I kalesia po tangata e whato tua I le atua. Praise the Lord. Tangata e fia e whalango lango le lato whamoe moe. E iai lo tatu whamoe moe wa umon saunia I le atua. Amini. Praise the Lord. Le li o Yesu malo o tau alofa I le aupa ia. O winga ia o kerisiano iai oe mau le nei tae au. O le tātou alo lofa I le atua. Tātou te alo lofa foi I le aupa ia. Praise the Lord. O lo sumai la le nei tae au. E whapenana e sau e vatu lo loto I le atua. Mai whalango lango atu I le atua. Pei o upo le apostolo Paulo ia te tātou le nei tae au. Ua o loa lo o tau whatu atua I le li. Ameni. Wau tai tonu ana I le whatu atua I le atua. E te leu sumai nei tae au. Praise the Lord. A whaafitai le atua I lo nā lofa I le mana o le nganga pa ia. O lo musumusuina o tātou loto I le aso, ma le aso, ma le aso. I le asto nai, ma le asto nai. I aso uma I whai e tātou sauninga. O lo iai pele mana o le nganga pa ia I te oi. E ma whai ai, o nei wharango lango mai whatu atua I le atua. O le atua na te mawhaia mea uma. So se mea tātou te whaia, tātou te whatu atua I le atua. Ameni. Pion tātou whanongo longo ia I le whio pa ia le atua le nei tae au. Mai o le alofa o la tau uma lava o I le au pa ia. Lona winga, o oe mau tātou te whelango lango mai, tātou te oe ai te tonu ngā luenga le atua. Aisea, ma fua mai lo whamoe moe. Praise the Lord. Ki leo sau nei tae au no stangata. Te leo vaai tangata au le atua siri ese o ia na te fua I atu le malosi ia te oe ina ia e saua nei tae au. Mafua sea, mafua e iai lo tātou whamoe moe. Ai mei se o le ola e whavavau le ua uma na saunia le atua mo I tātou. Ameni. Praise the Lord. Tai ei lai le atua nei tae au whai mai ia whapula ina mata o oto loto na ia oto loa le winga o le whamoe moe. Lona winga e whapula le atua o tātou mata ina ia iai le anganga fia ia te oe mau ina ua tātou iloa e iai tātou whamoe moe. Praise the Lord. O le alava lo whanongo longo pere telo taimi o tau atu lo tātou whamoe moe. Ana o le ti mai la whionga pa ia le atua ia te oe mau iaso uma a o tātou wola ma tātou iai lunga le nei wha ele. E iai lo tātou whamoe moe. Praise the Lord. Am ia oe, am ia au. O lo e loa le mea e te anga iai pea uma lo soifua ma lo wola. Ameni. Au tele o tangata li lau langi lato tele o iloa. Ameni. E ala un tato iloa. Ona sawa o ina oe sawa o ina au. E iai lo tato whamoe moe. I le ola e whavavau. Ua uma na sau nia le tua mo tato. Praise the Lord. Whaftai lai le tua ni nei tae au. Whamai e whapula ina. Mata o tau loto, ia o tau loa le winga moni o le whamoe moe, lea tātou te baba ai atu ian. E lo whamoe moe lalo nei. Praise the Lord. E lo whamoe moe o lo wainga. Le ai. O lo whamoe moe o le ola e whavavau, le wa uma na sau nia le atua, mo oe mau, ina ia tātou sau atu le ola e whavavau. Praise the Lord. Le tātou whaftai e le atua ni nei tae au.
ona olona te soasoani mai a te oe ma'u ua mawhai ai o tātou iai i lalo ifo le whale o le atua. E ui ai na leo iai le au na le atua ma leo nofo ia le nofo ta vita nei tae au te whaafita i atu i ate o tau. Lo tau amana ia foi o le tala atu o tātou ta maa whale nganga i tātou sauni. Leo te vi ia ele nei tae au o mawhai ai o tātou pesila whai tātou vava ai foi nei tae au i le lofa ma le anga le leio le atua i a te oe mau ina ia tātou i loa le fina ngalo le atua. Praise the Lord. Mai o tō loa le winga o le wha moe moe ua i lona vala au mai. Praise the Lord. Upo le atua lea lo vala au e a te oe i le tele o aso ma tele o taimi i te tono o lo wainga lea lava e o mai tono e whale o le atua lea lava te whanongo longo le upo le atua ma tu ina atu o tātou tangata ia awane i eise mea whaapopole ina i tātou. Amene. Ai a tātou tu ina atu o tātou tangata i le atua ina ia e mauti noa lo wha moe moe. Praise the Lord. Amen. Ia awane ia vea mea o le nei o langa ma mea o le lorangi whapena o na nau ia i o tātou loto. Le ua ia o tātou wha moe moe. O man sau nia i le atua tātou te o iai. Praise the Lord. Leo se mea whale au ngalo o tautau ti ngā i le atua. Amene. I teimi uma te sa wei ma te tala tātou whai toa, tātou o mai te tonu, lau ngā luenga whaina. Praise the Lord. Lau ngā luenga tausi nai i tonu ngā luenga le atua, tāta aina o me whaili, o lau leo e watu le atua, o lau vi inga i nai le atua, ina ia e sa whanga atu i le ola e whaavavau, leo wa uma o na sau nia le atua mo tātou. Praise the Lord. Amene. Mai oilana to finga ua siri mo le au pa ia le to finga lea ua uma ona to fia i tātou a tātou ia le nei leo lang e tofi tātou ma le tofi. Amene. A le tofi na ua e ngalue e te tono ngā luenga le atua. Ma e vava ai atua i le atua i le mea e mawhai on tu ina atua le atua e te ngalue ma au ngalue ai a tātou ia le nei leo lang i le tu ma. Praise the Lord. Whanau o le atua le nei tae au. E whapenau na tu ina atu lo loto i le atua, i lau te talo i le atua, ina ia fsiosoan mai i le atua i a te oe mau, ina ia tātou uo i le ola i whaavavau, wa uman sau nia i le atua mo i tātou. Amene, mai ma le winga o le sisi di ese lava o lona mana ua ia te i tātou. Amene, le mana leo le atua, le nganga pa i o le atua, le ua ia te oe ma, whaiei ona tātou iai ma tātou tu inatu, mea uma i le atua, o lau te talo, ma lau te talo, e mwhaiei ona tātou loai, le maa losi o le mana o le atua, le whapena ona ngā lua te tonu o lau loto, ma lau loto, ina ia tātou vava ai atu le ola, e whaavavau o umon sau nia i le atu. Wai o vai le ola e whaavavau, le ai asis. Amene. E whaafitai tātou le upo le atua, o le tātou te whaitau atu iai, le iei lu tātou wha moe moe. E iei le au pa ia, e iei mea uma tātou te loa, e whapena ona i loa i le atua, whapena on tau atu i a te oe mau, i le nei tae au. E mai i le apostolo Paulo, e le ngalo o tau lau te tāna. Amene. O winga nā lau Kirisiano, whapena whae lau au nā le atua, o lo o iei i whonatanga, a lo o te talo mai mo oe mau. Praise the Lord. Whapena e winga o lau Kirisiano, e te talo le tasi mo le tasi, o le mena tatu te malo losi ai, na te talo o mātua, te talo lo wa inga mo oe. Amene. Praise the Lord. E ngalo ia te tātou, o le aupa ia e te talo le tasi mo le tasi. Ele ngata i nei whasa, a le atu lau uma, so se mea, e tātou te talo, tātou te whalongo, e tau e tangata lai New Amerika o Samoa. Mafua sea. Mafua mai ia e tau atu i le aupa ia o e alo lofa i le atua ma e whatu atua i le atua e te tau e ia te tātou o na tu ina atu o tātou loto i le atua. Praise the Lord. Nei tai au tātou sani atu fwoi mo tātou whautalo, ia mantua le tātou auso, mantua fwoi tātou wha moe moe, wha pena o na tātou tu ina atu luma le atua,
ina ia whapenau soson mai le atua i o tātou loto ma ia tātou loa o i tātou lawa tangata e whatu atua e tusa ma le ngā luenga o lona alofa ma lona anga lelei. Ngā luenga le tātou te ngā lulue pai mai e whatu atua i lona lana lava ngā luenga i o tātou whatu atua i le atua. Amen. I leise mea whaingatā i le atua o mea uma e whaingatā e tangata o mea ia e whaingofia i le atua. Praise the Lord. Amene. Pastai ala ile atua lo maua pea lo tātou avanoa, lo maua pea lo tātou tu ina atu tātou tangata ile atua, ina ia soson mai le atua i o tātou loto, mo tātou tangata, ina ia whapenau tu ina atu o tau ile alii, whapenau na anga lelei mai le atua ia te tātou, i nei tai au, ia. Si tupuna le atua mo tātou nei tai au, ia mantua tātou wha moe moe, whapena ona tātou wha ia tua i le aso, ma le aso, i tono tātou a inga le ngata i leo, tono al malu o le atua, o lo e whaalongolongo pe iai ma e whapa ai pe iai, le e iei tātou wha moe moe, to uman sau nia le atua mo i tātou. Praise the Lord. Ia, mai sa tōlanga pati vi e le atua nei tai au, na le atua mo i tātou nei tai au, ia whapena ona, whamni atu le atua ia te oi maa, ia mantua tātou tamā whaleanganga, ia mai sifoi o le whaletua, ma le nofo ialo, ia mai sifoi o tātou ainga, ni sifoi o whapenao na maua i whamai, whapenao tātou talo mo i lātou, tātou te leo loa po ai o tātou ia e maua whamai ia te talo pea, praise the Lord, e ngata i leo tātou ainga, na ia whapenao na ia pea le lofa mane, anga le leo le atua tātou ainga, e ngata i leo tātou whanau, o lo whapenao na tui nā tui tono a o onga, i whapenao na i e pele anga le lein pui pui, i la tau i whapenao na i e pele le lofa mana anga le leo le atua, ia te i la tau, ia tō nā te pēsa si, na mea se tātou talo whaatasi ai, ia si mailo o au pe tula ia e fo ia, whailo mai tātou auso, ia, mili. Sone, ia. Tātou mantua le tā sanga fo i utu ina mai tātou tātou whaatase nei tai au. Penao na i pele lofa male anga leo le tua. Tātou hainga fo nei tai au. Ia su lawa se me te talo aima. Sa loto ele talo nei tai au. Ia na swafa Yesu. Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ta Yesu lo lofa. Ta Yesu ya famanuanga. Ta Yesu oli fa ta Yesu fia o mato loto. Ta lava le tua ya te oe. Na to singa le tua ya te mato. Pena na mato o vatu ai le vi inga. Famanu ma faftai le tua I lo fi. Sumali mestato pese averdato vi inga. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Si ayo lima lineta yao mapese mestato vinga. Saluto, it's a
le tua ia te mātou o umana sila pia le tua mātou loto le nei tai au mātou o mai e tui nātou mātou tangata le tua ia te oe ina ia le sosoani mai lamo mai le tua yo mātou loto i mea unga mātou te anga iai le tua a mātou iai lunga le nei whaai le ele o mātou ta mai ua umana sila pia le tua lo mātou o ni ie o mātou mana onga iai lo wanga le lei le tua i lunga la whanau la o onga manwhare tua i maisa le no whaiano le ie iai lo wanga le lei ma whakarianga na whaunga ia whapenana i lunga ia te ia le tua a mātou ngā lue ma mātou puno wai le tua i lau whiau mana ngā luenga ia fusia i mātou le lofa le atua lau e ka le sia ia mātou tutu whatasi le ie mātou ngā lue ma baba i atu lo suafa no mātou tamai a wā oi mātou te marolosi ai no mātou tamai whaatai le tua i o mātou mana onga wai sila pia ia iai pea le atua na wanga le leia te mātou au moia sa tabi le tua mātou te fia ai ma mātou oi ai no mātou tamai ele i lava se mea mātou te tui nātu i lau a fio le tua e te le tali mai o mātou mana onga ala mātou mōko onga le atua ia iai pea no wanga le lei lunga ia te mātou aua le tua moina mātou ne mātou saungi atu foi le tua mo ngā wego le nei aso ai maise foi le tua whiau peo kiute ma whaiva le tua la whanau ia iai pea o wanga le lei whamanuia oi le tua ne mātou o atu foi ne mātou aspa ia tai au polo wasa pati le lie ia iai pea le tua la whaunga i lungo i whaiaonga le oina la whanau lo mātou tamai ia iai pea o wanga le lei whatai le tua i lau whamano ronga i o mātou tino le tua e mātou te ia oe i ia la oe lo mātou tamai wa mātou ta tonu le tua o wharamalava le tua o mātou malo o ai no mātou tamai amanu ia mai oe le tua i lau whanau ne fo ye o mata mai le tua le mātou mawhtanga nei tai au e iai pēro wanga le tua i lunga ia te lātou nei se iori whawawau